Шӑп Ҫӗнӗ ҫул умӗн Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вӑрман пушарӗсемпе кӗрешекен служба ӗҫченӗсем валли парне хатӗрленӗ. Вӑл ҫӗнӗ ятарлӑ автотехника уҫҫисене валеҫрӗ. Пушара хирӗҫ кӗрешмелли машинӑсене Шупашкарти Хӗрлӗ тӳреме вырнаҫтарса тухрӗҫ. Умра Минскра туса кӑларнӑ ҫӗнӗ йышши вӗр-ҫӗнӗ «Форест» тракторсем, ятарлӑ плугсемпе тата кӑкарса ҫаклатмалли ытти хатӗрсемпе. Лесничисем каланӑ тӑрӑх, ун пеккисемпе пушар сарӑласран суха тӑваҫҫӗ. Тракторсемпе юнашарах ҫӑмӑл автомашинӑсем, УАЗиксем. Мӗнпур техникӑна Мускав уйӑрнӑ тата перекетленӗ укҫапа туяннӑ. Республикӑн ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗсен министрӗ Иван Исаев палӑртнӑ тӑрӑх, 2012 ҫулта Чӑваш Ене 25 миллион тенкӗлӗх субсиди уйӑрса панӑ, ҫав укҫапа 16 техника единици туяннӑ. Юлашки виҫӗ ҫулта вара вӑрман пушарӗсене сӳнтерме техника илмешкӗн 100 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Кун пекки вӑрман хуҫалӑхӗн историйӗнче халиччен пулман теҫҫӗ. Ҫапла майпа кӗске вӑхӑтрах автопаркӑн 70 процентне ҫӗнетме май килнӗ. 2010 ҫулхи пушарсем пурне те тивӗҫлӗ пӗтӗмлетӳсем тумашкӑн хистенӗ. Ун чухне тивӗҫлӗ техника ҫителӗксӗр пулнӑран вӑрманти пушарсене сӳнтермешкӗн тумхахсем сиксе тухнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев шухӑшӗпе влаҫ органӗсем те вӑрманҫӑсен умӗнчи йывӑрлӑхсене татса памашкӑн тивӗҫлӗ тӳпе хывнӑ. Паян Чӑваш Ен вӑрманта пушар тухма паман чи лайӑх 10 регион йышӗнче. Ку вӑл пӗлтерӗшлӗ ҫитӗнӳ. Унсӑр пуҫне халӗ ҫуннӑ вӑрман лаптӑкӗсене васкаварлӑ йывӑҫ-тӗм лартса ҫӗнетмелле. Ҫӗнӗ трактор уҫҫисене Улатӑр, Вӑрнар, Йӗпреҫ, Шупашкар, Ҫӗмӗрле пушар хими станцийӗсем илчӗҫ. Ҫӑмӑл автомашинӑсемпе УАЗиксен хуҫисем вара Канаш, Кире, Ҫӗмӗрле тата Шупашкар лесничествисем пулса тӑчӗҫ. Игорь Поручиков, Ольга Григорьева, Николай Яковлев. Республика.